Witam bardzo serdecznie. Tu Kasiewski Princ. Dzisiaj mam bardzo młodego, fajnego gościa, a to jest? Julia Schwichtenberg. Julia, powiedz mi, co dla ciebie znaczy ta kasiewizna? Dla mnie kasiebizna znaczy bardzo wiele. Dla mnie to język w ogóle kasiepsi, to jest dla mnie jak dredziły czysty język. W szkole też się uczę języka kasiepsiłe. Chodzę na przeróżne miunci, rodnomłewa, mystr belnego czytani i to jest dla mnie bardzo ważne w życiu. Okej, dlaczego to jest dla ciebie tak bardzo ważne? Bo ty młodą białka, można powiedzieć. Jak to jest dla ciebie, że ty tak cygniesz do tej kasiewizny? Bo to jest też mływa starków. Trzeba też sygnać ten kasiepsi, bo jest zdzinie. Jak ktoś nie będzie godu po kasiepsku, brał udział w miunkach, przy różnych występach i ten kasiepsi zdzinie. Jak też ledze sa nie będą tego uczyć, tego języka, ten też kasiepsi po prostu zdzinie. Jaka jest twoja łudba na to, żeby ten kasiepski język jeszcze nie zginął? Bo my jesteśmy tak po prawdzie, ja bym pesymista, że my jesteśmy na pustej nocy. Ty myślisz, że my jesteśmy na tej pustej, czy to da się jakoś uratować ten język? Moim zdaniem to trzeba ratować. Jak najbardziej to trzeba ratować, bo jeżeli nikt nie ma zagodu po tym kasiepsku, to jest zdzinie. A może to jakaś łudba, jak to podsygnąć dalej? Bo dyśmy gadali dużo o nowych mediach, nowe social media, które nieraz w szkole szkolnej gadają, że to jest bardzo negatywne, a z drugiej strony może to będzie jakaś łudba, żeby ten język uratować. Ja myślę, że właśnie zakładać media, przeróżny Instagram, czy nagrywać na TikToku, przeróżne wywiady własne. Brać udział w miunkach, w rodnym łewie, w mesterbenego czytani, bec w zrzeszeniu kasiepsko-pomierskim, bec w jury na różnych miunkach. To jest też moje takie marzenie, żeby bec w jury, czy des, i w zrzeszeniu kasiepsko-pomierskim. I myślę, że ja. Okej, dlatego roczymy wszystkich młodych ludzi, żeby robili jakiś film, czyli my próbujemy w Kasubia zrobić taki kanał, który będzie dla wielu open, nie? Żeby też mój kanał Kasiewski Princ, żeby to sygnęło w świat, bo to potrzebujemy młodych ludzi, żeby mieli fajną łudbę, wtedy to się da. Bóg zapłać. Bóg zapłać. Trzeciego belnego do żeni z błega. Do usłyszenia.